Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei tin rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Imphal, May tarik 22. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM rui kum 2024 class 10 result hei guang nimei neih dak next week khou kau ndauh pat bam nuh e twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. High School Leaving Certificates result hei sa ndauh pat kan e thei nchamna nunc guay rui official websites bsem.nic.in khatni mainsresults.nic.in khou zauclou nuh puni. Manipur Board rui asei kum tuang class 10 exam tei March 15 khou rui April 3 nganv tatkei kan tuang e. Asei kum class 10 exam khou tei nchamna 17,765 rui thalou kan e. Board exam tei centre 154 khou tatkei kan tuang e. Mi lungc khou tei ching khou rui 63 centre kan e, kumna nzangc khou rui 91 centres kan e. May tarik 22. Social media khou ministers, MLAs khatni VIPs nunc rui ntumei pum zuanhmei nunc le twna kariang nai e twna sa bammei lat bam khou Special Inquiries Commission kasiamhna phugut khang Manipur Pradesh Congress Committee rui demand sw kan the. MPCC rui Manipur Government Anusuiya khou memorandum tikuna BJP ministers, MLA khatni VIPs nunc khou khuay tiilou bammei hei phu nthan pat khang demand sw kan e. Memorandum khou tei fashion designer Kumarjit Laishram ta nummei phuam rui kaphay khou tamei kaplouna dandi tiilou kanmeipu tuang lat social media khou viral tat kanmei khou tei ministers kanei top government official nunc zanc dinc pat kan e twna hi kan e. Congress tuang memorandum khou tei MPCC Frontal, Mahila Congress, Seva Dal, Youth Congress khatni NSUI Manipur Unit rui sign sw kan e. Kumna memorandum tuang copy tei Chief Minister khatni Manipur Legislative Assembly tuang Speaker khang tiilou kan e. Islamabad, May tarik 22. Pakistan khou school khatni hospital guay kalaan sang temperature 50 degree hian ku kanmei tang nbang khang order pat kan the. Pakistan khou mi tuang degree ku tangmei hei asei kum rui luan kathumh nimei the twna Pakistan Chief Meteorologist Sardar Sarfraz rui sa kan e. New Delhi, May tarik 22. India Meteorological Department, IMD rui North India, Rajasthan, Punjab, Haryana, Chandigarh, Delhi khatni West Uttar Pradesh khou jang 5 lungc khou chaengmei nbu ku bam nuh the twna red alert issue sw kan the. Sa bammei state nunc khou hei kalaan chang temperature hei 47 degree Celsius nbu puni the. Kumna mansei azuh khou khang ngam makmei azuh ariu bam nuh the twna tithay kan e. Karnataka tuang Raichur District khou rui tingkum 23 mei Prabhu Laxmikant rui class 10 exam khou 99.5% laa kan tuang e. Kumna kamei a local court Karnataka's Koppal khou court tuang peon khang taanv apply sw kan tuang e. Mi lungc khou Prabhu Laxmikant tei class 10 exam academic session kum 2017-18 Bagalkot District khou naimei institution akhat khou rui pass sw kan tuang e. Mi tei Delhi Education Board rui conduct swmei exam akhat re. Prabhu Laxmikant tei April tarik 22, kum 2024 khou tei class 10 marks tuang final merit list hei layna peon tuang taanv tei nphang kan tuang e. Tiki kamei Koppal court khou taanv taanc kahouhmei ganv khou lairik hi thay mak, pa thay mak bam khwan the. Kumna court tuang judge rui private complaint file swna police ta Prabhu's academic record lam phu gut khang tithay kan the. Prabhu tei rui class 7 kuloumei tang class 8 le 9 ncham makna 10th standard exam khou direct attempt sw bammei ta ntaw nganvmei lungc khou thay pat kan the. Class 10 exam khou tei Prabhu rui mark 625 lungc khou 623 laalou kan tuang e. New Delhi, May tarik 22. Prime Minister Narendra Modi rui opposition INDIA bloc hei cancer ravpuat khang suang si the, kalam thu kaniw rui India ta sw mut khang sw bam the twna sa kan the. Opposition alliance hei communal sw e, casteism khatni kaikhun nsam nzianmei hei phungc guang punina bam the twna PM Narendra Modi rui sa kan e. Mbuna SP Congress leaders nunc rui syan nzatna Uttar Pradesh khou vote tiphai bam the twna ni sa kan e. Tithaymei, asai tarik 23 May kum 2024 khou Tamenglong tuang nkuaymei nam Dailong, Bhalok, Sonpram, L Pabram, Nantiram, Thiulon, Kaikau, Sangrungpang, Bamgaichang, Longzon khatni baihbaihmei nam guay rui verification khang guanglou nuh the. Thomas Indian Agency. Meic guayna khang neihlamei cham khatni thaylou nuhmei. MCS retired Pou Dihchamang Pamei rui puanmei Pou Ringlarei Pamei, Dailong Village, Tamenglong District khou rui two wheelers CREATARA Cretara khang Product of the Year khatni Design of the Year gold medal kanei la kan e. Mi pu tuang award tei Business World kum 2024 rui tiilou kan tuang e. Pou Ringlarei Pamei hei co-founder khatni Chief Technology Officer swna taw taw Cretara Mobility Private Limited khou tana bam tuang e. Tamenglong tingnai luan, May tarik 23, kum 2024. Lauthuan khatni zingbangc muang nai e, kalaan khatni tingzin neih nai e. May tarik 24, kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.